kubur, hal tajuzu apa toh wenang apa ziaratul kuburi apa ziarah kubur? Apakah ziarah kubur itu diperbolehkan? Ziaratul kubur utawi ziarah kubur iku tujizuha ngolehno ing ziarah. Apa sing ngolehno apa madzhabul muslimina pira-pira madhabe pira-pira wong Islam, yakni ulama. Kulluha yaskabiyani madzhab. Wa tashrahu lan jelasno sapa sira lizairi keduwe wong kang ziarah, awakmu jelasno adabaha ing pira-pira tata kramane ziarah. Ziyadatun ay hadhihi ziyadatun bal hiya balik utawi ziaratul kubur iku mandubatun, iku disunnahno. Kenapa disunnahkan? Alasannya lil iti'adhi, krana ngalap pitutur, ngalap mau'idhah, wa tadzakkuril akhirati lan eling maring akhirat. Persoalan yang keenam yaitu persoalan ziarah kubur. Bagaimana hukumnya ziarah kubur? Apakah diperbolehkan dalam arti jawaz atau tidak diperbolehkan? Menurut kitab ini, kitab Hujjatu Ahli Sunnah wal Jamaah, klaim dari musannaf, klaim dari Mbah Ki Ali Maksum adalah semua madhab ulama membolehkan, semuanya tanpa terkecuali, semua membolehkan ziarah kubur. Bahkan hukum boleh ini bisa meningkat menjadi mandub, bisa meningkat menjadi sunnah ketika ada unsur satu al-itti'ad, ngalap mau'idhah itu apa? Mengambil suri tauladan, mengambil pitutur yang baik, atau juga ada unsur mengingat kepada akhirat. Artinya hukum dasar boleh itu bisa berubah menjadi sunnah ketika ada dua faktor ini, al-itti'ad wa tadzakkuril akhirah. Lalu ziarah kubur itu SOP-nya bagaimana? Teknisnya bagaimana? Diterangkan di sini, fatakunu mongko ana apa ziarah kubur iku biru yatil kuburi, kelawan ningali kuburan, min ghairi ma'rifati sahibiha, saking tanpa ngawerohi wong kang duweni maring ikilah kubur, saking tanpa wong kang duweni kubur. Jadi hukum sunnah, hukum jawaz meningkat menjadi sunnah ketika ada tujuan itti'ad, ada tujuan ingin mendapatkan mau'idhah, pitutur yang baik, atau ada tujuan mengingat akhirat. Nah, tujuan seperti ini itu bisa dilakukan hanya dengan sekedar memandang atau melihat kuburan tanpa mengetahui siapa yang dikubur di situ. Bahkan dulu guru saya, beliau Romo Kiai Said Abdurrahim Sarang, sekarang pengasuh Pondok Mus, ketika haulnya Mbah Syu'eb yang kemarin itu beliau ngendikan, ziarah kubur dengan tujuan yang seperti ini, dengan tujuan yang litadzakkuril akhirah, itu tidak harus dilakukan di kuburan orang-orang Islam. Di kuburan non muslim pun bisa, karena mengingat akhirat. Yang diingat bukan siapa yang dikubur, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala, kehidupan akhirat nanti. Orang yang datang ke kuburan tanpa memandang status ini kuburannya siapa, tetapi tujuannya biar dia ingat bahwa nanti
pada saatnya saya pun akan diperlakukan sama seperti orang yang ada di kuburan ini, bahwa bagaimanapun kehidupan dunia, seindah apapun kehidupan dunia, serumit apapun kehidupan dunia, pada akhirnya juga akan ditinggalkan semua. Dan orang-orang yang ada di dunia pada akhirnya juga tempat tinggalnya di kuburan seperti orang ini. Nah, kalau tujuannya seperti ini, tadzakuril akhirah sama iti'al, ini tidak harus kuburannya orang-orang Islam, orang non muslim pun bisa. Makanya di sini didawuhkan ini bisa hasil hanya biru yatil kubur min ghairi ma'rifati sahibil kubur, tanpa harus mengetahui siapa yang dikubur. Yang pertama. Yang kedua, auli nahwi du'ain, utawa tujuane krana ngupamani ndongakno. Nek tujuan ndongakno niki fatusan lumangka disunnahno apa ziaratul kubur likulli muslimin, kedue saben-saben wong Islam, kedue saben-saben kuburane wong Islam. Kuburan orang Islam kita ziarahi, kita doakan, itu boleh. Yang penting dia seorang muslim. Yang ketiga, auli tabarruki utawa krana ngalap barokah. Fatusan mangka disunnahno apa ziarah li ahlil khairi, kedue wong kang ahli kebagusan. Li anna lahum krana temen sedune iku tetep kedue ahlil khair fi barazihim ing dalem pira-pira alam barzahe ahlil khair apa tasarrufatin isime anna apa tasarrufatin pira-pira tasarruf wa barakatin lan pira-pira barokah la yukhsa kang ora bisa diitung apa madaduha apa peparinge ikilah barokah wa tasarruf. Pertama litadzakuril akhirah, kedua lidoa, ketiga litabar. Kalau litadzakuril akhirah kuburan siapa saja dibolehkan, kalau tujuannya itu ya sunnah ziarahnya, mandub. Kalau kepada berziarah ke kuburannya orang Islam dan tujuannya mendoakan, itu pun disunahkan. Kalau ingin mendapatkan barokah dari sahibul makbarah, itu hendaknya dilakukan ke makbarahnya ahlil khair, para orang-orang soleh, para ulama, para syuhada, para wali, para aulia, dan seterusnya, para kiai. Kenapa begitu? Karena mereka, para ahlil khair ini, meskipun sudah tidak hidup di dunia ini, tapi di dalamnya mereka masih bisa masih bisa memberikan memberikan barokah yang tak terhitung jumlahnya, tak terhitung pemberiannya. Maka ini sunnah. Kemudian yang terakhir, jadi sudah 3. Yang terakhir, yang keempat adalah auli ada hakin utawa krana nekani hak. Contohnya kasodikin kaya ziarah maring konco, wawalidin lan wong tua, ziarahi bapak, ziarahi ibu sing wis kapundhut. Ngono iku tujuane li adail hak. Karena memang kita sebagai anak, kita sebagai teman itu punya hak atas mereka. Maka kita ziarahi mereka. Dan ini pun juga sunnah. Faqat rawa maka teman-teman ngriwayatna sapa al-hakimu sapa Imam Hakim an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Abu Hurairah nyeritakno ngeten, man zara qabra walidayhi aw ahadihima fi kulli jum'atin ghafarallahu lahu wa kana barron biwalidih. Man utawi sapane wong iku zara lamun ziarah sapa man qabra walidayhi ing kuburan wong tuwa lorone man, aw ahadihima utawa salah sijine walideh, ziarahe kapan fi kulli jum'atin ing dalem saben-saben dina Jumat. Fi kulli jum'atin ing dalem saben-saben dina Jumat ghafara mongko paring ngapura sapa Allahu Allah lahu maring man. Wa kana lan ana sapa man iku baron
iku wong kang bagusi biwalidayhi kelawan wong tua lorone man. Ada satu riwayat dari Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah bersabda, orang yang berziarah ke kuburan kedua orang tuanya atau salah satunya setiap hari Jumat, maka itu bisa menjadi media untuk menghapus dosa, diampuni oleh Allah. Dan dengan begitu ia sudah dianggap birrul walidain, sudah dianggap berbuat baik kepada orang tua setelah orang tua meninggal. Orang tua yang sudah meninggal, cara kita birrul walidain adalah salah satunya dengan menziarahi kuburnya. Wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat, man utawi sapane wong iku ziarah lamun ziarah sapa man qabra walidayhi ing kuburan wong tua lorone man, au ahadihima utawa salah sijine walideh, faqara mongko maca sapa man indahu ana ing sandinge kubur, faqara mongko maca sapa man indahu ana ing sandinge kubur maca Yasin wal Qur'anil Hakim, ing Yasin wal Qur'anil Hakim, ghufira mongko di ngapura sapa lahuman biada didzalika kelawan wilangane mengkono-mengkono Yasin apane ayatan ayate au harfan utawa hurufe. Ghufira mongko di ngapura sapa lahuman biada didzalika kelawan wilangane mengkono-mengkono Yasin apane ayatan ayate au harfan utawa hurufe. Dihitung berapa jumlahnya ayat surat Yasin? Berapa? 83. Artinya dia diampuni sebanyak 83 kali, 83 ampunan. Orang yang mau berziarah kuburan kedua orang tuanya atau salah satunya lalu mau membacakan Yasin, ia diampuni oleh Allah Ta'ala sebanyak hitungan ayat Yasin, atau riwayat lain mengatakan hurufnya Yasin. Dihitung hurufnya Yasin ada berapa. Nah, ini salah satu faedah dari ziarah kubur. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat, man utawi sapane wong iku ziarah lamun ziarah sapa man qabra walidayhi ing kuburan wong tua lorone man, au ahadihima utawa salah sijine walideh, kana mongko ana apa ziarah iku kahajjatin kaya ganjarane haji, iku kahajjatin kaya ganjarane haji, yakni haji sunnah mestine. Kalau pahala haji itu napa laisa lahu jaza ilal jannah, artinya berziarah ke kuburan kedua orang tua atau salah satunya itu juga bisa menjadi media untuk pendorong kita agar masuk surga, karena pahala haji yang mabrur itu laisa lahu jaza ilal jannah. Kala ngendika sapa Syekh Muhammad Hasanain Mahluf niki sing mufti Mesir ini kok rahimahullah, wahya utawi ziaratul kubur iku sunnatu Rasulillah, tindak lampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqad ziarah maka teman-teman ziarah sapa Rasulullah alaihi salam binafsihi kelawan awak dhewe Rasulullah ziarah al kubura ing kuburan. Wa alamalan mulang sapa Rasulullah ashabahu ing pira-pira sahabate Rasulullah, mulang kaifa ing hale kaya apa yazuruna padha ziarah sapa ashabuhu al kubura ing pira-pira kuburan. Al kubura ing pira-pira kuburan fi'lan fi hayatihi ad-dunyawiyah, fi'lan kelawan nglakoni fi hayatihi ing dalem sugenge Rasulullah ad-dunyawiyati ingkang bangsa donya sallallahu alaihi wasallam. Amma ziyaratuhu anapun utawi ziarahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil kuburi maring pira-pira kuburan iku fayadullu mongko nuduhna alaihi ing atase ziyaratuhu apa sing nuduhna apa hadis rawahu ingkang riwayatna ing sapa Malikun Imam Malik riwayatna an Aisyah ta saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha
annahu ing temen ustune Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku akhbaroha nyeritani sapa Kanjeng Nabi ing Aisyah, nyeritani yen anna Jibril ing temen setuhune malaikat Jibril iku ja'ahu iku rawuh sapa Jibril ing Nabi, ja'ahu iku rawuh sapa Jibril ing Nabi. Akhire faqala mongko nuli ngendika sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi, malaikat Jibril ngendikane ngeten, inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlal baqi, inna rabbaka temen sedune pangeran sira iku ya'muruka perintah sapa Rabb buka ing sira pangeranmu perintah an ta'tiya ing yen to nekani, an ta'tiya ing yen to ngrawuhi panjenengan, nekani sira tegese ngrawuhi panjenengan Kanjeng Nabi ahlal baqi ing pira-pira wong kang dikubur ana ing baqi. Fatastaghfira mongko sebabe nyuwunake ngapura panjenengan lahum maring ahlal baqi. Fatastaghfira mongko nyuwunake ngapura panjenengan lahum maring ahlil baqi. Wa annahu lan temen sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku jaa iku sowan iku jaa rawuh sapa Nabi al-Baqi ing Baqi. Faqala mongko nuli dawuh Kanjeng Nabi, faqala wa atala lan nyuwekno sapa Kanjeng Nabi al-qiyamah ing jumenenge. Summa rafa'a mongko nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi yadai ing asta lorone Kanjeng Nabi salasa marraten kelawan telu pirang-pirang ambalan, tegese ndongaaken. Wa anna lan temen ustune Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha iku qalat matur sapa Aisyah lahu maring Nabi, kaifa aqulu lahum, kaifa halika ya apa aqulu ngucapno sapa ingsun lahum maring ahlil baqi. Faqala moko dawuh Kanjeng Nabi, kuli assalamu alaikum ahlad diyar, kuli ngucapo sira wadon yani Aisyah, kuli ngucapo sira Aisyah assalamu alaikum ahlad diyari, he penduduk desa, minal mukminina saking pira-pira wong mukmin lanang, minal mukminina saking pira-pira wong mukmin, wal muslimina lan pira-pira wong Islam. Wa yarhamu lan muga melasi sapa Allahu Allah al mustaqdimina ing pira-pira wong kang andhisik-dhisik mingkum saking sira kabeh, wal mustakhirina lan wong kang keri-keri, wal mustakhirina lan wong kang keri-keri. Wa inna lan temen sedune kita insyaallah mun ngersakake sapa Allahu Allah ikum kelawan sira kabeh iku lahikuna bakal nyusul kabeh, iku lahikuna bakal nyusul kabeh. Ini salah satu yang disampaikan oleh Syekh Muhammad Hasanain Makhluf, salah satu ulama yang dawuh-dawuhnya dikutip oleh Mbah Ali Maksum di kitab ini. Dulu diterangkan bahwa Syekh Muhammad Hasanain Makhluf ini mufti Mesir di era dulu, mufti Mesir era lama. Beliau Syekh Hasanain mengatakan bahwa ziarah kubur itu merupakan sesuatu yang biasa dilakukan oleh Rasulullah secara pribadi juga menziarahi kuburan para sahabat. Bahkan para sahabat yang masih hidup diajari bagaimana cara berziarah, ya. Caranya berziarah bagaimana. Rasulullah tidak sekedar memberi contoh, tapi juga mengajari baik dengan teori maupun dengan praktek. Rasulullah mempraktekkan langsung, Rasulullah juga memberikan teorinya. Teori berziarah itu seperti ini SOP-nya, caranya. Dalilnya apa? Salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik dari Sayyidah Aisyah bahwa Rasulullah pernah
bersabda kepada Sayyidah Aisyah, menceritakan kalau malaikat Jibril satu saat mendatangi Rasulullah seraya berkata bahwa Allah Ta'ala memerintahkan Rasulullah untuk mendatangi Ahlil Baqi', dan Allah memerintahkan Nabi untuk memintakan ampunan kepada Ahlil Baqi'. Akhirnya dilakukan oleh Rasulullah. Rasulullah saat itu ziarah ke Baqi' sampai mendoakan 3 kali, mengangkat tangan 3 kali, artinya mendoakan, berdiri agak lama, ya kan? Lalu kemudian Sayyidah Aisyah bertanya kepada Rasulullah, kalau saya ziarah bagaimana? Apa yang harus saya ucapkan? Diajari oleh Rasulullah, caranya begini, ketika kamu masuk makbarah katakan assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahul mustaqdimina minkum wal mustakhirin wa inna insyaallahu bikum lah. Ini bukti bahwa Rasulullah tidak sekedar ngajari tok, tapi juga mempraktekkan sendiri. Ini hadis riwayatnya Imam Malik dari Sayyidah Aisyah. Pun bal ruwiya balik diriwayat no an sayyidatina saking Gusti kita, Gusti wadon kita Aisyah tarupane Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Apa sing diriwayatno apa anna ziaratal Baqi'i, temen ustune ziarah maring makbarah Baqi'. Kanat iku ana apa ziarah iku adatan dadi kebiasaan lin Nabi keduwe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadza utawi iki iku lafdhuha lafate ikilah riwayat lafate ngeten. Titik tanda petik. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullama kanat lailatuha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yakhruju akhiral lail ilal Baqi'. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kullama kanat ing dalem semangsane tinemu apa lailatuha wengine Aisyah min Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yakhruju miyos metu sapa Rasulullah akhirul laili ana ing akhire wengi. Rasulullah keluar kemana? Ilal Baqi' tumuju maring Baqi'. Akhire fayaqulu mongko nuli dawuhna Rasulullah dawuh assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'adun wa atakum ma tu'aduna ghadan muajjalun wa inna insyaallah bikum lahiqun. Allahumma ighfir li ahli Baqi'il gharqat. Allahumma ighfir li ahli Baqi'il gharqat. Assalamualaikum ta'i keselamatan iku ing atase sira kabeh daro kaumin he desane kaum mukminin kang padha iman. Wa atakum lan wis paring sapa Allah ing sira kabeh, Allah paring ma ing perkara tu'aduna kang dijanji sapa sira kabeh ghadan ing dalem besok nok dina kiamat muajjaluna hale disumayakno kabeh. Wa inna lan temen sedene kita insyaallah mun ngersakno sapa Allah bikum kelawan sira kabeh iku lahikuna bakal nyusul kabeh Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura tuan li ahli Baqi'il gharqat maring penduduk Baqi'il gharqat. Ini doa yang diajarkan Rasulullah sebagaimana riwayat Aisyah juga. Wa amma ziyaratul mu'minina, anapun utawi ziarahe pira-pira wong mukmin, yakni para sahabat lil kuburi maring pira-pira kuburan fi ahdihi ing dalem mangsane Kanjeng Nabi, ing dalem erane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'limuhu lan uliye mulang Kanjeng Nabi mulang lahum maring al mukminin kaifa hale kaya apa ya zuruna padha ziarah sapa mukminun fasma mongko ngrungokno sira syai'an ing suwi-wiji mimma saking perkara ya dulu kang nuduhno apa ma ala dzalika ing atase mengkono-mengkono kaifa yazurun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono kaifa yazurun. Hadis di atas itu riwayatnya Sayyidah Aisyah itu bercerita tentang
ziarahnya Rasulullah berziarah ke Baqi, dan menjadi kebiasaan, menjadi adat. Kalau pas Rasulullah menginap di Sayyidah Aisyah, begitu menjelang akhir malam beliau mendatangi Baqi, lalu berziarah seraya mendoakan kepada ahli Baqi. Nah, pertanyaannya, adakah para sahabat yang berziarah di era Rasulullah? Tadi kan cerita tentang Rasulullah. Lalu para sahabat bagaimana? Ada nggak riwayat yang menjelaskan bahwa sahabat pun melakukan hal yang sama sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah? Nah, ziarah yang dilakukan oleh orang-orang mukmin di era Rasulullah dan cara Rasulullah mengajari kepada para sahabat bagaimana caranya berziarah, di antaranya ini beberapa riwayat di bawah ini. Yang pertama ini, rawang riwayatno sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Imam Bukhari Imam Muslim meriwayatkan hadis al-mar'ati ing hadise ing ceritane wong wadon. Ing ceritane wong wadon allati kanat ingkang ana sapa mar'ah iku tazuru ziarah sapa mar'ah ziarah kubra sobiyen ing kuburane bocah cilik laha ketuwe mar'ah. Wa tabki lan nangis sapa mar'ah. Yang pertama, riwayatnya Imam Bukhari dan Imam Muslim, pernah ada kejadian seorang perempuan mempunyai anak masih kecil, laki-laki, meninggal. Lalu perempuan ini berziarah ke makam anaknya dan menangis. Melihat hal itu, apa yang dilakukan Rasulullah? Apakah Rasulullah melarang? Ternyata mboten. Falam yanhaha, mongko ora nyegah sapa Rasulullah ing mar'ah. Falam yanhaha, mongko ora nyegah sapa Rasulullah ing mar'ah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mboten nyegah an ziaratiha saking ziarahe mar'ah. An ziaratiha saking ziarahe mar'ah. Wa inna ma qala ing mestine ngendika sapa Rasulullah laha maring ikilah mar'ah. Wa inna ma qala ing mestine ngendika sapa Rasulullah laha maring mar'ah ittaqi wasbiri. Ittaqi takwa sira wadon, wasbiri lan sabara sira wadon. Rasulullah tidak melarang, tapi Rasulullah mengarahkan, memberi mau'izah yang sabar. Bertakwalah kepada Allah, takutlah kepada Allah, sabar. Wa qala lan ngendika sapa Rasulullah laha maring imro'ah, maring mar'ah, as-sabru indas sodamatil ula. As-sabru utawi kesabaran, utawi sabar iku indas sodamati ing dalam nalikane penabok al ula ingkang kawitan. Penabok iku ya maksudnya napa? Saat mendapatkan musibah pertama kali, nah itu kesabaran kita diuji. Misalnya begitu mendengar anaknya meninggal misalnya, biasanya kan tidak kuat, ya kan? Tidak kuat. Nah, di saat pertama kali mendengar musibah sedang terjadi pada dia, maka kesabaran sedang diuji. Bisa enggak ini? Lah nek wis seminggu wis sak wulan kan iso lali to. Tapi saat pertama indah sodamatil ula, bagaimana? Warawalan riwayat sapa Muslimun Imam Muslim annahu ing temen sedune Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Rasulullah iku yu'allimu mulang sapa Rasulullah as-sahabata ing sahabat. Idza kharaju nalikane padha metu sapa sahabat ilal maqabiri maring pira-pira kuburan, Rasulullah mulang ayyaqulu ing yen to ngucapna sapa sahabat, ngucapna ngeten, assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimina wal muslimat wa inna insyaallah bikum lahikun as'alullah lana wa lakumul afiyah. As'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah lana kedue kita walakum lan kedue sira kabeh al afiyati ing al afiyata ing napa ing afiyah ing kuwarasan al afiyata ing afiyah bon titik. Naam ya jare napa niki
ziyaratul mukminin lil kubur fi ahdin nabi niki naam ya jare ziyaratul mukminin lil kubur fi ahdin nabi kana ghairu manhiyan. Naam ya jare ziarah kubur di era nabi itu dibolehkan. Tajuzu ziyaratul kubur fi ahdin nabi bi fi'li sahabah. Kanat ono apa ziyaratul kuburi, ziarah kubur iku manhiyan, dilarang apa anha ziarah. Tetapi fi sadril islami ing dalam permulaan Islam. Betul bahwa di era nabi para sahabat melakukan ziarah kubur itu dibolehkan oleh nabi. Tetapi dulu-dulunya, makanya kanat, dulu-dulunya di permulaan Islam sedang dikenalkan oleh Rasulullah kepada para sahabat, kepada kaum, itu awal-awalnya ziarah kubur dilarang oleh Rasulullah. Wan nasu tai para menungso iku qaribu ahdin, iku parek mangsane, cedhak mongsone bijahiliyatin kelawan jahiliyah. Orang-orang baru pertama kali mengenal agama Islam itu ziarah kubur dilarang oleh Rasulullah. Kenapa? Karena budaya jahiliyah masih dibawa saat ziarah kubur, di mana budaya orang-orang jahiliyah itu bertentangan dengan ajaran agama Islam. Maka oleh Rasulullah dilarang. Karena apa? Karena melihat madarat lebih besar daripada manfaat. Madaratnya ziarah kubur lebih besar daripada manfaatnya ziarah kubur saat itu. Tradisi-tradisi yang biasa dilakukan sebelum masuk Islam ini terbawa saat mereka sudah Islam lalu melakukan ziarah kubur. Di antaranya apa? Di antaranya memukuli wajah. Di antaranya menyembah menyembah kuburan. Ya tradisi-tradisi syirik itulah. Tetap dibawa. Makanya oleh Rasulullah dilarang. Tetapi akhirnya di saat umat Islam, di saat para sahabat sudah mulai kuat keislamannya, keimanannya sudah kuat, ilmunya sudah banyak, kemudian mulai meninggalkan tradisi-tradisi jahiliyah, akhirnya tsumma nusikha mongko nuli dibusak, mongko nuli dinasakh, mongko nuli dihapus apa dzalika mengkono-mengkono nahi larangan, apa dzalika mengkono-mengkono nahi dihapus biqaulihi kelawan dawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupane wa fi'lihi lan penggaweane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dinasakh larangan itu. Kalau undang-undang itu diapakai? Di amandemen. Undang-undangnya di amandemen, diganti dengan undang-undang baru. Amma fi'aluhu, anapun utawi penggaweane Rasulullah, pendamelane Rasulullah iku faqat sami'ta, mengko teman-teman wis krungu sapa sirahu ing fi'lihi. La wa amma qauluhu, anapun utawi dawuhe Rasulullah iku fahuwa mengko utawi qauluhu iku ngene. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Kuntu ana sapa ingsun iku nahaitukum iku tau nglarang sapa ingsun ing sira kabeh an ziyaratil kuburi saking ziarah kubur. Biyen aku pancen nglarang awakmu ziarah kubur, tapi saiki bareng Islam wis kuat, imannya orang-orang muslim sudah mulai tumbuh, kebiasaan-kebiasaan buruk yang ada di era jahiliyah sudah mulai ditinggalkan. Kalau sekarang yang terjadi seperti itu, fazuruha lagi saiki. Dawuh fazuruhan itu saiki kapan? Saat umat Islam sudah mulai kuat keislamannya. Fazuruha mongko ziarah sira kabeh ing ikilah kubur. Faqat udzina mongko teman-teman diizini sapa li Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad fi ziyarati qabri ummihi ing dalam ziarah kuburan ibuke Kanjeng Nabi Muhammad. Fazuruha
mongko padha ziarah sira kabeh ing kubur, fa innaha mongko temen stune ziarah iku tudzakiru iku bisa ngelingno apa ziarah al akhirata ing akhirat. Muhammad Rasulullah diberi izin oleh Allah Ta'ala untuk berziarah ke makam ibunya, maka sekarang lakukanlah ziarah ke makam orang-orang yang berhak diziarahi. Kenapa? Karena dengan berziarah kubur kamu akan ingat akhirat. Jadi tujuan ziarah kubur niku sing poin niku niki tudzakirul akhirat. Tapi sekarang tujuan ini agak bercampur. Biasanya nek ziarah makam wali niku istilahnya apa? Istilahnya apa sekarang? Wisata religi. Ana wisatane. Wis ora tudzakirul akhirah tok, ana wisatane. Ya nglencer ya wis napa wong wis pirang-pirang wulan ndek omah. Apa kepala sudah penuh dengan urusan kerjaan, penuh dengan urusan ngopeni anak, pengen refreshing. Jadi ziarah kubur itu sekarang sudah bergeser menjadi semacam refreshing. Ziarah kasih. Apa? Napa artinya? Ziarah dan rekreasi. Padahal di awal mulai itu fa inna tudzakirul akhirah. Ya cik mending lah cik ono napa cik ono ngeling-eling akhirat barang. Makanya orang-orang yang terbiasa ziarah, biro-biro ziarah Wali Songo misalnya, itu ya baiknya juga tujuan-tujuan seperti ini itu ditekankan. Sing repot lah ngeten. Ziarah gitu, tujuannya kan tudzakirul akhirah. Tapi cara kita melakukan sesuatu meraih tujuan itu kita menggunakan cara yang tidak benar. Misalnya ngeten, ziarah numpak bis nyetelin doang dut koplo. Wes ngono. Napa kiyaine ziarah niku. Kula niki kiai sing apa lek ngarane? Gaul nasional. Cetel dangdut pareng. Monggo nek badhe karaokenan, masyaallah. Ana yang ngono iku, aku tau nanggor roh Fa innaha tudzakirul akhirah. Jadi tujuan-tujuan awal yang seperti ini itu hendaknya lebih ditekankan lagi. Rekreasi ya rekreasi, tapi tidak dilakukan dengan cara-cara yang tidak baik. Ya nek nyetel selawatan ngono lah, mosok nyetel dangdut koplo aja. Ziarah kok. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban wal Hakim. Wa fi haditsin lan iku tetep ing dalam hadis akhara kang liya, akhraja kang ngetokno ing hadis sapa Al Hakim Imam Hakim. Fazuru mongko padha ziarah sira kabeh al kubura ing kuburan. Fa inna mongko temen ustune ziarah iku tudzakiru bisa ngelingno apa ziarah al akhirat ing akhirat. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yazuru ziarah sapa Nabi kubur syuhada'i Uhudin ing pira-pira kuburane syuhada'i Uhud, pira-pira kang mati syahid ten kene Uhud. Wa kubur ahlil baqi lan kuburane ahlil baqi. Wa yusallimu lan ndongakno selamat sapa Kanjeng Nabi alaihim ing atase syuhada wa ahlil baqi. Wa yad'u lan ndongakno sapa Nabi lahum maring syuhada bima kelawan donga taqaddama ingkang wis dhisik apa ma bima kelawan donga taqaddama ingkang wis dhisik apa ya simma. Bon. Sekarang cerita-cerita atau hadis-hadis yang sudah disebutkan di atas itu tidak membicarakan siapa yang ziarah, apakah laki-laki atau perempuan. Kalau laki-laki maklum. Nah, kalau perempuan bagaimana? Dijelaskan di sini. Waktu lifa lan disulayani dening ulama. Waktu lifa lan disulayani ulama fi ziyaratin nisa'i ing dalem ziarahe pira-pira wong wadon lil kuburi maring kuburan. Adapun ziarah kubur yang dilakukan oleh
perempuan itu ulama berbeda pendapat. Apa isi perbedaan pendapat ulama itu? Isinya begini, faqala mongko ngendika sapa jamaatun segolongane ulama min ahlil ilmi saking ahli ilmu bikarohiyatiha kelawan kemekruane ziaratul kubur atau ziaratun nisa lil kubur, karohata tahrimin kelawan makruh tahrim, au tanzihin atau makruh tanzih, li hadisi Abi Hurairah ta krana dasar hadise sahabat Abu Hurairah. Rupane hadis anna Rasulullah temenustune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku la'ana nglaknat sapa Rasulullah zawaratil kuburi ing pira-pira wong wadon ingkang ngakeh-ngakehno ziarah kubur. Melaknat itu artinya apa? Laknat kalau timbulnya dari Allah iku ayab adar rahmah. La'anallah misalnya itu laknatullah ala zalimin, itu artinya semoga orang-orang zalim dijauhkan dari belas kasihnya Allah. Laknat itu menjauhkan dari rahmat. Kalau Rasulullah melaknat artinya Rasulullah tidak mau mendoakan agar orang-orang ini diberi rahmat oleh Allah. Nah ini pendapat ulama yang melarang. Pendapat ulama yang melarang para perempuan, para wanita itu berziarah kubur. Dasarnya hadisnya ini Abu Hurairah. Rawahu Ahmad wa Ibnu Majah wa Turmudi. Tetapi wadhahabalan berpendapat sapa al-aktsaruna akeh-akeh ulama, mayoritas ulama berpendapat ilal jawazi maring wenange ziaratun nisa lil kubur. Segolongan ulama ahli ilmu melarang, mengatakan itu makruh tahrim atau mungkin makruh tahzih. Dasarnya hadisnya Abu Hurairah tadi. Tapi mayoritas ulama mengatakan boleh bagi perempuan berziarah kubur, tetapi syaratnya idza aminat nalikane aman, idza aminat nalikane dadi aman apa al fitnatu fitnah, ketika tidak terjadi fitnah, maksudnya bagaimana fitnah? Nek ten bab fikih, fitnah itu dibedakan antara perempuan dan laki-laki. Kalau perempuan, fitnah itu mailul qalbi. Ketika memandang laki-laki, hatinya menjadi condong. Hatinya tertarik. Ada seorang perempuan ketemu laki-laki bukan mahram, hatinya tertarik. Nah, itu namanya terjadi Bae wong wedok iku atine, perasaane. Nek wong lanang ngono aneh. Lho nggih, fitnah nek kagem tiang estri niku mailul qalbi, nek kagem tiang jalur niku intisyarud dzakar. Pokoke ngono aneh ubah-ubah iku fitnah. Tapi yang dimaksud di sini bisa seperti itu, bisa juga fitnah yang lain. Entah itu misalnya dusel-duselan, lanang wedok dusel-duselan. Jenenge ning kuburan kan bisa terjadi juga kan, mau masuk pintu, apalagi di makbarahnya para aulia. Luwe-luwe nggon Demak kene ya, nek wayah besar jarene. Umpel-umpelan lanang wedok, masyaallah. Makanya ulama membolehkan, syaratnya ketika tidak terjadi fitnah. Fitnah itu gambarannya tadi itu. Kalau aman dari fitnah, mayoritas ulama mengatakan boleh seorang perempuan berziarah kubur. Dalilnya apa? Mayoritas. Wastadallulan podo ngalap dalil sapa al-aktsarun bima kelawan hadis rawahu kang riwayatno ing ma sapa Muslimun Imam Muslim an Aisyah ta saking Sayyidah Aisyah. Qalat ngendika sinten Aisyah, kaifa aqulu ya Rasulullah idza zurtul kubur. Kaifa hale kaya apa aqulu ngucapno sapa ingsun ya Rasulullah, duh Rasulullah, idza zurtu nalikane ziarah sapa ingsun al kubur ing kuburan. Kala ngendika Nabi, ngendika Rasulullah, quli assalamualaikum ahla diyaril mukminin. Quli ngucap sira Aisyah, assalamualaikum ahla diyaril mukminin. Al hadis. Wa bima
Ini dasar ulama yang membolehkan perempuan berziarah karena Rasulullah pernah mengajari Sayyidah Aisyah saat Aisyah bertanya bagaimana caranya beliau berziarah kubur. Diajari Rasulullah, bacalah assalamualaikum ahla diyaril mu'minin. Itu artinya perempuan boleh ziarah. Dalil pertama. Dalil kedua, wa bimalan kelawan hadis akhrajahu kang ngetokno ing Mas sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Anan nabiyya rupane setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku marra liwat sapa nabi bi imraatin kelawan wong wadon tabeki ingkang nangis sapa imroah. Hadis yang tadi itu inda qabri sobiyen ana ing sandinge kuburane bocah cilik laha keduwe imroah. Faqala mongko nuli dawuh sapa nabi ittaqillah wasbiri. Ittaqi padha ittaqi wedya sira wadon Allah ing Allah wasbiri lan sabar sira wadon al haditsa nutupna sira ing hadis. Walam yungkir lan boten ngingkari sapa nabi alaiha ing atase imroah az-ziyarata ing ziarah. Nabi tidak melarang, Nabi tidak menyuruh dia pulang, tapi Nabi menyuruh agar dia takwa dan bersabar. Ini artinya boleh perempuan ziarah kubur. Wong Nabi tidak melarang kok. Yang kedua, dalil ketiga yang dipakai oleh mayoritas ulama yang mengatakan bahwa ziarah kubur bagi perempuan itu boleh. Wa bimalan kelawan hadis rawahu kang riwayatno ing ma sapa al-Hakim Imam Hakim rupane anna Fatimah temen ustune Sayyidah Fatimah iku kanat ono sapa Fatimah iku tazuru ziarah sapa Fatimah kubro ammiha ing kuburane pamane Fatimah Hamzah tarupane Sayyid Hamzah kula Jum'atin ing dalem saben-saben Jum'ah. Imam Hakim meriwayatkan Sayyidah Fatimah setiap hari Jum'ah ziarah makamnya Sayyid Hamzah paman Sayyidah Fatimah. Yang ketiga, yang keempat, wa bi hadithi Abdullah ibn Abi Mulaikah lan kelawan dasar hadis Abdullah bin Abi Mulaikah anna Aisyah ta ing sedune Sayyidah Aisyah iku akbalat madhep sapa Aisyah zata yaumin ing siji dina madhep ilal maqabiri maring pira-pira kuburan. Fakultu mongko matur ingsun sapa Abdullah laha maring Aisyah. Abdullah matur ngeten, ya ummal mukminin, he ibuke wong-wong mukmin, min aina saking arah ngendi akbalti madhep panjenengan. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah, min qabri akhi, maring kuburane dulur lanang ingsun rupane Abdurrahman. Aku madhep kuburane dulurku Abdurrahman. Akhirnya fakultu mongko matur ingsun Abdullah bin Abi Mulaikah laha maring Aisyah, alaisa kana yanha Rasulullah an ziyaratil kubur. Alaisa poto ora ana apa kelakuan iku kana ana iku yanha nglarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ziyaratil kuburi saking ziarah kubur. Bukankah Rasulullah melarang ziarah kubur? Ini Abdullah bin Abi Mulaikah bertanya kepada Aisyah saat Sayyidah Aisyah menghadap kuburan saudaranya, yakni Abdurrahman. Abdurrahman kae, Abdurrahman dulure Aisyah. Ditanya seperti itu, jawabnya Aisyah, qalat ngendika sapa Aisyah, na'am nggih. Ya, Rasulullah memang pernah melarang. Karena ana sapa Nabi, sapa Rasulullah iku naha nyegah nglarang sapa Rasulullah an ziyaratil kuburi saking ziarah kubur. Betul, dulu Rasulullah melarang ziarah kubur, tapi kemudian tsumma amara mongko kari-kari perintah sapa Rasulullah bi ziyaratiha kelawan ziarah maring kubur. Bi ziyaratiha kelawan ziarah maring kubur. Nah, ini diantara dalil-dalil beberapa riwayat hadis, baik riwayatnya siapa tadi? Sayyidah Aisyah, riwayatnya Imam Bukhari, ya, riwayatnya Imam Hakim menceritakan Sayyidah Fatimah setiap hari Jumat menziarahi kuburannya Sayyid Hamzah,
Kemudian hadisnya Abdullah bin Abi Mulaikah. Semua riwayat hadis ini yang dipakai oleh mayoritas ulama yang mengatakan seorang wanita dibolehkan ziarah kubur, tetapi ada syaratnya. Syaratnya ketika tidak terjadi fitnah. Nah, itu yang harus digaris bawahi itu, idza aminat al fitnah. Wa min huna yu'lamul jawab an Abi Hurairah wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah ila sahibir ratib. Sayyidina Syekh Umar bin Abdurrahman al-Attas wa uzulihi wa furahim bi anna Allah yu'ali darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid din wad dunya al akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله توصلنا بالله. توكلنا على الله. بسم الله توصلنا بالله. على الله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده
Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah illallah wallahu akbar. Ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultuf bina ya latif ya khabir ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultuf bina ya latif ya alim ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultuf bina ya latif ya khabir ya latifan lam yazal ultuf bina fi ma nazal innaka latifun lam nazal wal muslimin ya latifan lam yazal fima nazal innaka latifun lam nazal ultuf bina wal muslimin ya latifan lam yazal fima nazal innaka latifun lam nazal ultuf bina. La ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallah wa ni'mal wakil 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 hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli alaihi wasallim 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 Allahumma salli ala Muhammad wasallim. Astaghfirullah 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 astaghfirullah. Taibuna ilallah taibuna ilallah taibuna ilallah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah.
غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم إلى صاحب الراتب سيدنا الشيخ عمر بن عبد الرحمن العطاس وإلى روح شيخنا لكي عبد الرحيم أحمد وشيخنا لكي ميمون زبير وشيخنا لكي معروف زبير وشيخنا لكي عبد الملك لقاني منان وشيخ مشايخنا سيد محمد بن أنبي الملك الحسني وأبينا لكي محمد جواهر أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعاد علينا من بركاتهم ونفحاتهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا الآخرة سر الفاتحة. بسم الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة بالقبول وتمام كل سؤال ومأمول صلاح الشان ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة من كل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا ولمشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وبنية أن الله ينور قلوبنا وقالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدي ولد عدنان ولكل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.